Táimid sa Iarán cléire agus bete ag gintintíh meallar an Fiontar Sóisialta ibrion go príomha le saol na daoine a áilfiú. Fáimíonn na gnóthaí seo díreach cosúla an gnó eile, chuann siad tarraige ar fáil nó seirbhís ar fáil go níochan an customéir as ach an difriocht ná gnintar ineistú ar an rabús th náisisteach chun a mission a hachada a bobbal. A bhain túsáid as an saoil gnómóide, bíonn na fiontaí seo a gobar leis an rialtas nó leis na Údarás áitiúla leis seirbhísí a láthair in airnálacha cosú leis an sláinte, na timplachta agus na fostaíochta. Tarlam inis agus de Spánaméidíh roinnt samplaí do gnóthaí iontacha sa Ghaeltacht atá a déanamh go leor dá ibris a réimse seo. Ceann na dír chonal, ceann sa chearrua agus ceann sa Iarán cléire. Seo méid Gaeltachta, loníthe ag leithnéile a Ghaeltacht ar chuisceart tír honal. Tá meidir siúlann seo ó bhí na lichidíal, agus bíonn méid ag fáis glasraí go néadara agus a chuiad ar fáil dá seapaí agus bíoláin ar fod an ar chuisceart. Tá coppla tógréile ar siúla gan seo tógraí EIP sin ranfartiacht nuaíochta Eorpa, cúla crufaige agus coriacht an phobail is ailean dífa, agus tá sé teag díú ar coriacht agus talmhaíocht a Údarás an seo sa ceantar tuige. Faoi láthair tá muid ag plé le Ollscoil na hÉireann, UCD, is ranfartiacht atá idir matéin agus itéin, agus tá sin ag díú ar taide dhéanú ar sláinte na níní agus sláinte an bia. Ní amháin go seo táhairta go héitiúil, a be tarú in ibre seo tá gnéisianta agus godónda. Tá tacaíocht fásta a thart ó Ollscoil na Gárcaí an Ghailge an Mhalfáiste agus cinntiú ó Údarás na Gaeltachta fásta. Cócham go daine an taine tan seo tharne, Tá mud 5 míle tí héag go caitheann na Ghaeilge. Ceann na tógra is mó a tucaí ar lábhain se cócham go daire maidir le Fiontar Sóisialta ná tógra mór funne bheith nuachna a diontan tehain. Tá cócham ag daire seo agus an nanda tan tehain an crumpán a bhfuil láid fao 0 carbon. Is écht eisteach mór a sin. Tá 150,000 kilowatt go pelangréine ar a dtíana an tehain. Sin éach céim i hían. Tá man níos bleanú a céim a dó agus céim a trí go bhaith sus go milliún kilowatt á dhéanaan an tehain. Tá an G-tech le bheith bainte go seo agus an rud mórta le bainte machchan, ba is stáit glas a lugan seo ar a gar rua, agus sin an táchaí tá muidir bleanú an tehain. Bhín táir an tehair ar ggóchaman go an Údarás na Ghaeltachta de héin is smaoinú ar an bailla cinna tá muide. Fu mud cúnainn sin ó líder maidir le airge dá le siúráite go bhachan tógra sin an bhachan cín. Is rud an tábhachtach an seo an cófáirtíochta idir na grúpaí seo le duna siúráite go bhfuil na taithí sin an idir an coiste agus an Údarás le duna siúráite go tógra sin an dochan cín agus an rud is tábhachtaí go bhaine se máchad beirtaní. Well seo dríglan inis cléire agus tá mid lonathe ar Ileán Chléire agus tá mid ag dríige ón Muoine Saona 2019 agus tháinig le chéile mar go bhfuil géir gá le túnscail líocht agus le gnóna ar Ileán Chléire agus tá sim ach go háirithe go ag gnóna tá inmharthanna agus tá mid anna bhaníach an gnóáthair seo atá bunathe ar achmhaí nádúrtha an Ileán go bhfuil todhchaí má an andó agus go mé me dábhar de fostaíocht bún a láthair de phobail in Ileán. An curchaige tá going díd forrá ná tuairt fin gnó an gnó a bhanú crothú ghfuil gnó má brabúsach inmharthanna ann agus tríd é sinna dhéanamh gur féidirling inéistíocht a bhealach go dtí an ceantar chun an gnó a chur ar bhain níos fadtéirmaí agus go mbeadh rathair agus go mbeadh sé fás agus ag forbairt mar aon gnó eile. So is gnó a thosnaíonn mar Fiontar Sóisialta ach gur féidir leis é a úsáid mar bhunús chun inéistóirí mór le rá a bhealach go dtí an ceantar. Sin an spruc atá roing agus tá muid muíneach gan éireoidling an aim sin a bhaintteach. Mar tá feic go goibh tá rólánach ag an Fiontaíocht Sóisialta agus tá sé fás an sa hanéiring sa Sóisialta agus achnamíochta. Gan áras tá spás an na gcónaí chun smaointe agus cófáirtíocht nua a aimsiú agus strucanna nua a bhaintteach. Tá gach ólas le fáilinsa a léironn ról, tácht agus achfannacht a Fiontaíocht Sóisialta.
Ní héan úlach an tólas, gan airí libh.